El alcalde de Ourense, Francisco Rodríguez, y la concelleira de Benestar Social, Marga Martín, inauguraron esta mañana en el Auditorio Municipal el programa de cursos y obradoiros de ocio activo para personas mayores que organiza el Concello para el curso 2010-2011. El programa refuerza este año su oferta de actividades con un total de 18 propuestas lúdicas y formativas diferentes. Aumenta a 869 el número total de participantes e incorpora 258 alumnos que por primera vez participan en este programa de tiempo de ocio para los mayores de 60 años residentes en la ciudad. O obxectivo destos cursos basicamente é ofertar a esa demanda tan impresionante que temos de persoas maiores que necesitan cursos para estar activos, para un pouco loitar contra a soedade e para ao mesmo tempo poder salir ben de casa e estar con xente da súa edade. Este ano facemos un esforzo importante, sobre todo nos cursos de informática que teñen moitísima demanda, pasamos de ter tres niveis, cinco cursos para os tres niveis, pasamos a ter a duplicar o número de cursos.